Ассаламу алейкум, алан къарнашларым, эгечлерим. Бюгюн Римгорканы межгитине келиб турабыз. Дудаланы Муса хаджиге энтда бир соруу сорайыкъ. Джууунмакъны юсюнден сорлукъбуз. Гъусул дейле да. Джууунмакъ кимге керекди, неден бузулады? Сора джууунмакъ болгъан заманда, болмагъан заманда не этерге джарайды, не этерге джарамайды? Дагъыда башха сорууланы сорлукъбуз. Ассаламу алейкум, Муса хаджи. Алейкум ассалам ва рахматуллахи тагъала ва баракатух. Муса хаджи, бюгюн джууунмакъны юсюнден бир сорайыкъ. Джууунмакъ неди, кимге керекди? Араб тилде джууунмакъгъа гъусул дейдиле, къарачайлыла гъусул абдез деб да айталла, толу абдез деб да айталла, джууунмакъ абдез деб да айтыучанла энди. Неме, ол динде, къайдам, тиширыугъа къошулуб, бери бир-биригизден айырылсагъыз, тиширыу да джууунургъа керекди, эр киши да джууунургъа керекди. Джууунмасала, аны аллында джууунмасала, алагъа не намаз этерге джарамайды, не Къуран окъургъа джарамайды, башха затладан, дагъыда ол дин затладан, кёб затдан тыйылгъан этедиле. Тиширыу кеси да, сёз ючюн, сабий табыб, ол къанындан тазаланса, ол заманда да джууунургъа керекди. Ол ай сайын келген къанындан тазаланса да, джууунургъа керекди. Анга кёре, сёз ючюн, джумагъа барлыкъ болсанг, джууунуб баргъанынг сууабды, мадар табсанг, джууунуб барыргъа керексе, гъайитлеге барсанг да, джууунуб барыргъа керексе. Анга кёре ол борч болгъаны да болады, сууаб болгъаны да болады, джууунмакълыкъны талай ишде, талай хукмулары барды. Муса хаджи, эр киши бла тиширыуну башхалыгъы боламы джуууннган заманда? Тиширыуну узун акъ чачы да болады, эр кишини сакъалы да болады. Энди аны башхалыгъы, ол тиширыу эшмеси болуб, аны кёб тешиб айланыб, неме этгени болса, аны ол эшмесини юсюн неме этиб къояргъа болады. Мес тартыб, ол чачны да немелерине, къыйырларындан суу джетдириб, ол джетгенча бирин джетдириб къойса да болады. Эр кишини да къалын сакъалы болса, аны энди барына да суу джетдиралмайса да, былай тюбюнден бармакъларын киргизтиб, ууаргъа керек болады, суу джеталгъанча джетдириб алай, энди богъан неменге да, сакъалынг болса, эшменг болса, барына да джетдиралмайса, аны орнуна ол мес тартхан неме этеди. Аны юсюне, сёз ючюн, къайдам, къолунгда повязканг болса, аягъынг сыныб, гипс баш салыныб турса, аны да джуумагъанлай алайгъа абдез тартыб къояргъа, мес тартыб къояргъа да боллукъду. Анга кёре, айтама да, разницалары энди ол немеден башха, эшмеден башха, мен башха немесин билмейме, башха разницасы барды деб. Алгъын джуууннган джерин айтсала, биринчи энди ауратынгы джууаса, артдан къолларынгы тазалайса, бурнунга, аузунга юч кере суу алыб, суу бла бурнунгу да, аузунгу да джууаса, артдан сора толу абдез аласа, юч кере ол бетинги джууб, къолларынгы чыналарына дери джууб, башынга мес тартыб, аякъларынгы джууб, сора общий, саулай бютеу санларынгы барына да суу къуяса да, энди бурун китаблада айталла, ол неме джерден, аякъ, ол къумлу джерде затда неме этгенле да, алайдан бир джанына къаты джерге, бир джанына туруб, аякъларынгы алай джууаса зат деб, затда энди ванналада болгъан кафель, плитка неме болады да, ол аллай зат керек да болмайды. Челек бла да неме этгени джокъду. Челек бла, къумгъан бла джуууннганла да аздыла, бусагъатда ол душ, ваннайла, душла толула да. Энди ниет этсенг, Къобаннгамы киресе, бассейнгеми киресе, ары, неме, аузунг бла бурнунгу джуугъан борчду. Немеде, аузунг бла бурнунгу джууб, Къобаннга кёмюлюб чыкъсанг да, ваннагъа кёмюлюб чыкъсанг да, къайдам, бассейнге кёмюлюб чыкъсанг да, ол да аны орнун тутады, джангур тюбюнде джибисенг да толусу бла, ол бары да гъусулну орнун тутхан этеди. Сора былайда энди мен айтханым, къуру эр киши бла тиширыу бир-бирине къошулсала деб, эр киши кеси да, къайдам, тюшюнде кёрсе, тиширыугъа къошулгъанча болуб, джаш адамлада кёб болады ол, уллу эр кишиледе да болады. Тиширыу да аллай затла кёрюб, къайдам, ичлеринден сууча затла чыгъыб, неме этиб, абдезлери бузулса, ол заманда да джууунургъа керек болады. Неме этиб. Къуру эри бла къатыны бир-бирине къошулгъандан сора джууунургъа керек болмайды. Юйде юйленмей джашагъан адамлагъа да ол джууунургъа керек заманчыкълары болгъан этеди. Энди мен аны былайда айтсам да, шериатда уят джокъду, аллай затланы алимле, имамла айта турургъа керекле, джамагъатха ангылата турургъа керекле. Адамла кеслери да айтыргъа сорсала да, бусагъатда китапла кёп, ютубда анда-мында соруула берген кёп. Ол кесигизни этген немегизни, намазыгъызны зыраф этмейин, джууунургъа керекли затланы къарап, билип, юренип, анга кёре джумушугъузну бардырыргъа керексиз. Муса хаджи, а джууунургъа мадары болмагъаннга къалай этерге боллукъду? Энди динде Аллаху Тагъала бизге къарыуубуз джетмеген затны, бир затны да борч этмейди. Бир хадисде алай айтады, бир муслиманланы бёлеклери бара тургъанды да, аскер бёлек. Сора бир сууукъ кече бирлери джууунур керекли болуп уяннганда. Аны уа башы тешилип тургъан, джаралы болуп, башында джарасы болгъан. Сора къалай этейим деп соргъанды да, ол бирле айтханла, джуунмай мадарынг джокъду, джуун дегенле да, ол сууукъда, немеде, башы да тешилип тургъанлай джууннганды да, ёлюп къалгъанды, неме этип. Аллах джаннет этсин. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа келип, былайда былай болгъанды деп хапар айтханларында, урушхан этгенди, сиз аны ёлтюрюп къойгъансыз. Билмейме, сора ауругъан адамгъа темам алыргъа боллугъун, темам алдырсагъыз а дегенди, неме этип. Аны айтханым, джолоучу болуп, сууунг болмаса, биз кесибиз да сууукъ джерледе джашайбыз, къыш, къары, бузу, неме болгъан сууукъ джерледе. Андан джууна турсам, саулугъума заран чабарыкъды деп къоркъсанг, сууунг болмаса, ариу сууунг болса да, джылытыр мадарынг болмаса, сен сууукъ суу бла джуунуп, кесинге, саулугъунга заран чапдырлыкъ эсенг, къайдам, башха джолоучу болсанг, анда-мында бир къыйын немеледе ауруп турсанг, къайдам, аягъынгда затда, къолунгда затда, бусагъатда айтханымча, гипсинг, олунг-бунг болуп, саулай барынг да джууалмасанг да, ол темам абдез алып, аны бла башха не затынгы да этерге болгъан этеди. Темам абдезинге, чыналарынгы ачып, былайынга деди. Сора былай ол топуракъгъа, къумгъа, затха урдунг, бетинги сыладынг, экинчи кере уруп, чыналарынгы сыладынг. Аны бла темам абдез алгъаннга саналгъан этесе сен. Къуран окъургъа да боллукъса, намаз этерге да боллукъса, зикир этерге да боллукъса, не тюрлю затны да этерге боллукъса. Ариу 10 джылны джашап турсанг да, аллай условиялада, ол темамынгы алып этип тургъа керексе. Кесинге динни, ол толу динни шартларын толтургъаннга санагъан этесе. Сени саулугъунг джокъ эсе, мадарынг джокъ эсе, кесинге зыраф этип, кесинге саулугъунгу юздюрюп, кесинге къыйынлыкъ джетдир деп, динде аллай борч салмайды Аллаху Тагъала бизге. Аны ючюн минг шукур болсун Аллахха. Муса хаджи, темам сау кюннге джетемиди, огъесе намаздан намазгъа дери джетипми къалады? Да, энди бузмай турсанг, сау кюннге да джетеди. Аллай случайла болалла. Сёз ючюн, адамны хаман не сийдиги чыгъып турса, не ирини чыгъып турса, не къаны чыгъып турса, тохтаусуз. Анга, немеди, намаздан намазгъа дери темам абдез алыргъа керек болады. Мына кюн орта намаз джетгенлейине темам абдезин алды. Ол немеде турады. Экинди намаз джетгинчинге дери, хаман сийдиги чыгъып турса да, ол таза тургъанча турады. Экинди намазгъа дери намаз да этерге боллукъду, Къуран окъургъа да боллукъду, зикир, не да этерге боллукъду. Экинди намаз джетди, абдези бузулгъаннга саналды, джангыдан абдез алды. Анга кёре андан ары ишин бардырады, неме этип, алай. Ол алай болса, вот, именно тохтамайын келип турса, сийдиги, къаны, неда ирини, башы, алай заты. Ол андан замандан заманнга дери саналады. Намаз уахты чыкъды, бузулгъан этеди. Алай болмагъанлайынга, аллай джогъунг джокъ эсе, темам абдез алдынг. Тюз намазны не зат буза эсе да, темам абдезни да ол затла бузулду ол заманда. Къайдам, сийдигинг, джелинг, мази, ол, бу, аллай затларынг чыкъса, джукъласанг, таяныб джукълаб, эсинги тас этгинчи бир неме, джукъласанг, тиширыугъа къошулсанг, алай этсенг, былай этсенг, ол затла ол заманына кёре темам абдезни алай бузалла. Аллай зат этмесенг, темам абдезинг да тургъан этеди. Муса хаджи, джууунур керекли болуб, адам намаз этерге болмайды дединг, Къуран окъургъа болмайды дединг. А этерге болгъан затла бармыла? Мот, джукъларгъа боламыды джатыб, алайла керекли болуб тура, ашаргъа, ичерге боламыды, дагъыда башха джукъ этерге боламыды? Аланы этгенинг да керахатды, ашаргъа, шухур хазырлагъанынг да керахатды, ашагъанынг да, башха этгенинг, затынг да, ол джууунур керекли болсанг, не къадар дженгил джуулуб, юсюнгю таза этерге керексе. Анга кёре созуб турсанг, мадарынг бола тургъанда созуб турсанг, ол уже гюнах болгъан боллукъду. Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтхан этгенди, «الطهارة نصف الدين» деб, тазалыкъ ол иманны, динни немеди, джарымыды деб. Биз не къадар кесибизге, бусагъатда кёбдю, ма, немеди, затда окъусанг да, целый фатвала зат бериб къойгъанла болалла, имамла затла, джоргъан тюбюнде не сюйсенг, аны да этерге боллукъса, ол эри бла къатыны не сюйселе, аны этерге боллукъса, лишь бы бир-биринги сюйюб эт зат деб, бир-биринге разы болуб эт зат деб. Кеси кесинг бла да хар затны этиб барыргъа эркинлигинг джокъду. Ауратынга тийсенг, къолларынгы джууаргъа керексе. Къайдам, анга кёре башха затладан кесинги сакъларгъа керексе. Кир затдан кесинги сакъларгъа керексе. Ашарыкъгъа кир къолларынг бла тиймегенлей, башха затлагъа да ол кир, наджас затны хар джерге джайыб айланмагъанлайынга кесинги контролировать этерге керексе. Бусагъатда уа ол да джарайды, бу да джарайды, анда да гюнах джокъ, мында гюнах джокъ деб, аллай сейир затланы айтыб къоялла. Файгъамбар алейхиссалату уассалам, сёз ючюн, алай айтханды: эртденбла биригиз орнундан ёрге къобса, барыб сауутха тиймесин, къолларын джуугъунчунга дери. Нек десенг, аны къолу кече къайда къалгъанын кеси да билмейди, деген. Сора анга кёре ол немеди, кесинги, айтама да, энтда кёб къайтарыб да айта болма. Не къадар таза тутуб, джууунур кереклигинг бар эсе да, созмагъанлайынга, не къадар дженгил, таза болуб, абдезинг тургъанлайына да, аны юсюне абдез алыб сюелсенг намазгъа, башха затха да, ол да сууабды. Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтхан этгенди: «الوضوء على الوضوء نور على نور», — деб. Абдезинг тургъанлайына, аны юсюнден да абдез алсанг, ол нюрню юсюне нюр келиб къошулгъанча алайды деб. Сора постоянно абдезинг бла турсанг да сууабды, заран да аз чабады ол заманда. Сен джууунур кереклигинг болуб айланыб турсанг, сени юсюнгде по-любому, энди научно айтсакъ, микробунг, олунг, бунг, неме, процесс разложения, ол бу башланыб, неме этиб турады юсюнгде. Ол зат бары да ауруу, неме, башхагъа кёчерге боллукъду, кесинге да кёчерге боллукъду. Аны ючюн ол заразаны, особенно ол исси джерледе, немеледе, ол заразаны ары бла бери алыб айланмагъанлайынга, таза да, таза бол да, къалгъан джумушларынг да анга кёре эт. Муса хаджи, сау бол, Аллах разы болсун, Аллах айтса, энтда тюбей-тюбей турурбуз. Аллах сизге да саулукъ берсин, иман берсин. Къуру да ма быллай затланы соруп, миллетге хайыр болуп турурча, Аллаху Тагъала ишигизден къууандырсын. Багъалы джамагъат, муну бла бериуюбюз ахырына джетди. Сизге бериуню хазырлагъанла Тамбийланы Амин, Алийланы Ибрагим, телеканал Учкекен.